Awe nos a bin eigenlijk pa celebra cu nos grandinan, pasobra cu full aña, of full aña, tres dies luna di aña nos ta bay seca nan. Nos ta haci e parti di manera mas bisti di conta cuenta, anto e ora nos kier a culmina cu nan, nan a pidi nos si nos por a bin un aña, na fin di aña pa nos canta cu nan, dus pa celebra Pascua cu nan. Y nan ta gusta masha hopi mes, nan ta agradeci hopi mes na Biblioteca Nacional cu nos t'ey tur aña seca nan, anto cu fin di aña nos por bin seca nan. E grupo cu nos a presenta ta reforsa tambe cu amigo y amiganan di Biblioteca Nacional. Mi ta kere nos ta hopi hopi mes, nos ta gusta e parti pa deleitá nan i nos ta stima nos grandinan i tambe nos ta wak e parti boluntario ku ta algu ku mester keda un ehèmpel pa e e generashon ku ta bini despues di nos pasobra ku tin hopi bia hende ta pensa ku tur kos mester ta ku pago no no ta asina tin kos ku ta hasi ku kurason ku amor i nos ta stima nos grandinan i p'esei nos ta hasi ku mil amor pa nan nos ta deleitá nan ku hopi amor nan ta e pilarnan no di nos komunidat ku ya awor ki ta den un terser fase di nan bida anto nos mester ta hopi agradesido I mustra nan nos balor ku nos ta sinti pa nan. Pa medio di e sorto di di aktividatnan aki, nos mañana tambe ta bira grandi i lo ta nos deseo pa otro e generashon despues di nos tambe bin deleitá nos. Nos ta haña esei hopi bunita. Pero hopi biaha nos ta wak ku nos grandinan tin algun nan ta wòrdu poni na e kasnan di di nos grandinan, anto hopi famia no ta bishitá nan. E ta hopi triste pa bo wak esei. Ami ta kere ku kada momento ku bo duna nan un atenshon, un un sonrisa, un un saludo, Bo ta papia ku nan un rato, nan ta sinti nan bon, sinti nan kontento. I anos tambe ta sinti nos hopi bon ku bo ta duna nan e atenshon einanan. I pa medio di e kanto nos ta sinti nos hopi kontento, hopi mes onrá di por hasi esei pa nos grandinan. I ku e por sigui asina. Esaki ta E Arubiano, bo website.